Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai, louwe lala. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Ogost 2025, roibar. Duniya bérot asé de tamám Ruáinga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniya bérot ar Arkanot soledde Ruáingar mutallek hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, aijja 24 tarík Ogostor mazé Bangladecór Koksabazaror mazé Ruáingar mutallek first uggúa beci high levelor conference, zibá gelde hoyek mac lóti toiyarir mazé accíl, aijja híba cúru óiye. Aijja háñzoinna 5 baze start óiye, yar age beca beci toiyari ókkol goijjé de asé. Foila start cúrur mazé Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé goto hoddin age boinné de Ruáingar torfóttu nomaindigi goríbolla Ruáingalla bóliyaré party organization uggúa boinné de, híbar chairman janab Maulana Mistor Soidulla, híba first time foila cúrur mazé ehón ehón soledde Arkanor hálot ar Ruáingar uore Arkanot Mog Bormaye hon hon torika loi nosol kuci genocide ókkol goijjé, iínoré hoiyé. Yar fore ehón sirif media conference gora, statement diya ar dhoilla bodhoilla interview ókkol diya, yián Ruáingar solution no. Ruáingar solution asól ziyán asé, yíanor torof safe zone ar R2P, zetodhilla duniyaittú power asé, iín beggúlun estemal goríyaré zoldi Ruáinga ókkol nizor woton Arkanor mazé zai faribólla yián duniyaittú saádde yíanoré hoiyé. Yar fore bari bari aró Ruáingar youth, jowan, leadership ar activist ókkolé yó hotá hoiyé. Mouka mutabek 5 minit, 6 minit, zalla zeddúr mokoror goijjé thaim asé, thaimor uore beci behterin hás gorí ehón ehón Ruáingar uore soledde genocide ar Mog Borma dunúye zalimi Ruáingar uore goijjé de iín beggúlunoré zanai diyé ek ek zonor ek ek ejendar uore. Héçe hás gorí Bangladecór hín baade yó, walottú yó Ruáingar leader ar Ruáingar activist ókkol dawot diyé de hítara yó házir óiye, ar héçe bútottu yó kessú kessúye hotá hoibólla mouka óiye, thaim faiyé, beci behterin hás gorí ehón ehón Ruáingalla bóliyaré ehón Ruáingattú lagedde héndilla zorurotor uore hotábattára hoiyé. Kessú hoór mazé e hátkana uzonor mazé bec kom óileyó, mogor beggúnor target eddilla ar zorurot óiye de híinor uore press conference-or special diyé. Yar fore high levelor conference híbar mazé duniyaittú yó beci diplomat ókkol giyé ar héndilla organization world-or manúic ókkol giyé, héçe bútore UN-or óti ar zetodhilla human right watch ókkol asé iínottú ar duniyai bóror héndilla watch levelor óti, yar fore Bangladecór mazé asé de mustakil takriban 60 foijjonto decór embassy ókkol házir óiye. Ar conference ibá aijja cúru óiye de, aiyédde hailla 25 tarík, yar fore 26 taríkor mazé hótom óibo de. Yíanolla aiyédde hailla óit fare Bangladecór ehónor raza Daktor Muhammod Yunus ó mustakil aibó. Yar fore 26 taríkot hótom óibo de hédin muhajirin Ruáinga kemor mazé yó doura goríbo endilla meheman ókkole. Aziyar conference ibá Bangladecót first time eto boro high levelor conference Ruáingalla bóli, héçe bútore Ruáingaye nizor hotá nize hoibólla hás gorí aró bec issá Ruáinga táke de muhajirin kemor atarafot Koksabazaror mazé tarikor foila bar meeting ibá óiye, aró beci tarikor mazé endilla óiye de first time Ruáingar leader ókkol, activist ókkol ar Ruáingalla báfoiya nomainda ókkol ek sáñte juriyaré. Yáttuára aró beci power óibo de duniyailla ar ducmonolla ar Ruáinga koumor maa baf bái boinaindolla beggúlun kúci óibo de, ziyán Ruáinga koumor tarikor mazé no accíl, unity, ittifak, ittehad, híyan alhamdulillah 2024 August macor mazé Ruáinga koumor somajor bútore aiyáre góille gái. Ziyán no toónor zoriya e zalem ducmon ókkolé bicí bicí Ruáingga ókkolóre nuksan gorí faida gorí faijjé. Yárfore e konfarens ibáttu e zalem ducmon ókkolé ekkán hóuf aníbo dé, fast thaim tarikor mazé Ruáinggar lidarcip, ekthibis ar fottí tobkar zati ókkol beggúlun dol ói ar duniyar boro boro diplomet ókkol ar intarnecenal hái lebelor mithin ibá óiye dé héçe ki óiye ki no iín fast las foijjonto sai baade e zalem terrorist Mog bagi Arkanot biyúñc ói zaibógoi, endilla ekkán hálot alhamdulillah aijja foida óiye. Aijja Ruáinggar kamiyabir foila kodom, ar yiánoré thífa rakón, yián óiye dé Ruáinggattu ehón bicí zoruri. Hár woktor mazé héndilla ó mogor thifi no táke, ónnan eddur zorurot no, thifi tágonnán, thifi rakí faronnán yián bicí zorurot dé. Ducmone yá hoiyek dhákottu hoiyek rasta loiyaré Ruáinggar bútore fitna goríbolla, ekzone arekzonoré ducmoni goríbolla, háñsorot goríbolla bicí dhoilla mouka ókkol estemal goríbou. Iín beggúlonottu ehtiyat tákiyaré aziya ducmonor zuban loi ducmonoré juab dibolla bóliyaré aijjar foila kodom. Allah tabarak wa taalaye kobul gorók. Duniya bórot asé dé tamam Ruáingga bái boináin beggúlone Allar hañsé ruju ói beggúlone dua gorí. Yián óiye dé aziyar Ruáinggar mutallek hóbor. Yárfore arekkán bicí zoruri hóbor, yián óiye dé Bangladecór beggúlonottu aró mochhúr bari midiya Dhaka Tribunottu hóbor yián rilis goijjé. Hóbor yián óiye dé Bangladec adde Arkanor bordarot ehón ehón arekbar Mongdur uttore Ruáinggar fridom faitar ar Ruáinggar hátiyaror dhái ókkol loi e zalem terrorist Mog bagi loiyaré zaga zaga larái mukabela ókkol ór. Goto cúkkurbar din lóti Mongdur uttore Tombru Leyar elakar mazé endilla larái ókkol soledde iín hás gorí kessú Mogor midiya, Bormar midiya ar Ruáinggar samaji midiya ókkolor mazé lekédde asé. Híin mutabek larái ibá takriban hoiyek din foijjonto óiye solat asé. Híin beggúlun Bangladecór gormene ar Bangladecór bordar gade hoói fari baade ehón ehón Bangladecór héçe hottú bordaroré elaut gorí diyé, bordaroré sokto goríyaré, endilla Bangladecót Ruáingga ókkol ziín laráir zoriya hámica larái óile mottor Bangladecót aái zagói, híin aái no faribólla, yíanolla bóliyaré bordaroré sokti gorí diyé hoói BGBr torfóttu elan goijjé dé yián Dhaka Tribune hóborot leikké dé asé. Yárfore Bangladecór Teknaf elakar bordar gad BGBr torfóttu yó elan goijjé dé, zeéñtte aijja ek háfta lóti ódde Arkanot muktalif zaga ókkolor mazé guli solasoli ar Ruáinggar hátiyaror dhái adde Mog zalem, Mog bagir dormiyanor mazé larái mukabela ódde, híinottú basibólla kessú Ruáingga ókkol ódode Bangladecór mazé híjrot gorí aizargói. Héçe bútore takriban 60 zon Ruáingga ókkolóre gireftaró goijjé, ar ítarattú fusár asár loiyé dé, éçe juab diyé dé, ehón ehón Ruáinggar fridom faitar ARSA adde Mog bagir dormiyanor mazé lagatar larái ókkol solat asé, iínor zoriya Mog bagi Ruáingga ókkolóre kotole am zulum gorédde iínottú basibólla híjrot goríyaré aiyédde yián tará gobá diyé dé yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye 2024ot Mongdu Busnor Asidongor mazé Ruáingga ókkolóre nosol kuci kotole am jenosaid goijjé dé yián duniyar mazé sobut ói baade ar duniyaye hoói fari baade ehón e zalem terrorist Mog bagiye Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre ki ki goríbo, ki ki no goríbo, iínor uore bicí dhoilla pre-plan game ókkol kéladde asé. Éçe bútore hodún Ruáingga ókkol ziín hás gorí Mongdu Busdongot túra kessú basi accíl, hítara e zalem terrorist Mog bagir gulir tole mojbur óiyaré bout dhilla hoódde asé, bout dhilla goródde asé. Iín honó hákigot noó dé híyan duniya thíyaye hoói fare. Híyanolla lagatar Ruáinggar lidar, ekthibis ar Ruáinggalla báf óiya samaji intarnecenal lebelot ham gorédde beggúnottú lagatar ziyán e zalem Mog bagilla kes uiththé, mamela uiththé, yiánoré loiyaré noziraiyaré zaat táa foribó, noóile e zalem terrorist Mog bagi ar Bormar zalem hókumot ítara hámicar dóilla moukaré estemal goríyaré hótom gorí dibou. Aziyar hóbor óiye dé eddúr, muúntu aró nuwa nuwa hóbor loi házir óiyum. Tamam Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.